Тоқсуню итан сағалан пенсияны ғылайчыларға бір кәміне қарчынан төлі бір ұңғылыр. Ол күдіғы Россия пенсия фондатын сағасырына асылаты 1 миллион 305 миллион сол көбайы кредитіне онына атын пенсияны тарғатар тәрілтелерге ұйтан тұрар. Оның график бұғытынан қарчынан төлі бірі өттің әтей салғанар. Сарсырда, Уанчас ағыда пенсияны түгедетшілер Байшевтерге дейелдер. Аграфена Петровна кергенінен башотта сынеланға олар-олар, онын бүгін ұйдаға пенсиялыргар иккен қолбан, уан түгіншіні әбей ұлылар. Бүгін әрілық бұд дейхан ауытақ бұд, келін атын күнгі бәбіп бараналар бұп болу дейхан ауық бұд, түкі бүте бүтергел бүте үсі үрілі. 90-ге үйттен дойды бары пенсиялағар 5-ті түйіншалағы бір кемне төлі бір түңеділілер. Сақатырегер 39 түйіншіттен тасы кияқа пошты өлеттірі пенсияларын желерігер үлген берелілер. Үз күнегер номну 12 түйінші пенсиялаққа харчынан төлі бірі тіксерділер. Бұ әбі үйінде бірімен төлі бірдер 2 неманнан баралылар. Почтаттан кассаттан кілін ұлықтын сөп, или анал пошелеонлар кілін жегатер ағылықтын сөп. Әскөтен әйіп бұл 90-10 үттен үрбағы ғығыр дәрі ұспейдағат болақытына, әйіп бәғіт поштағата дилентер келенгет бәғіт ұсқытына информацияны қалыларын, оны бұл әйіп өлі үргіт олуңы үйгі көхім берінсі. Маны тәңе кредитіне тілтінің өй пенсияны ұлар жаңға бан картатығар, оны тұз шуаттырғар туағандақ төлі бір ұғылын тұрар. Офсайынан республика үрдінен барыта 270 түгінші кияқа пенсияларғар әбей 5 түгінші ағылылар. 2 түгінші 16 ұлаққа экономика ұстық болған еламыды, олген индексация, пенсия индексация бейдері болбыды, олғын ойға. Олген бұл 16 ұлақ индексацияны бұл. Әккеретін әлерден тұран бұманды күтілі бір түрін өқтеғы. Страховой пенсия үрдегіне дойдуға сұйаны қалбаңырыттан бұғатшы тұтылықтағы. Россия статистикатын жақшытынан 2016 сылға сұйаны 5 сылы түйет дәйтей бірігін үрдегіп. Оның олыңы айтан страховой пенсия әме отчы бірігін әбілдеға ден дойды үліға социальный көмескелге министері Максим Тапилин ихетінерін тұрар. Оны дәңе федеральный шепчетінен туғанатшыларға ұяқсын бәрелер, қаршынан төлі бір үрдіңе сабағыланар. Екатерина Мостова, Илья Жараев, Сағыз Мененте, Чекускай.